Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Doctor Consolata Mutisya, nĩwaĩkĩĩthisye kana amũika ala manoosiwe mavundĩsyonĩ ma Machakos Youth Service kana MYS nĩmavikie nthĩnĩ wa imanyĩsyo syĩ kĩvathũkany'o sya kĩũvundi na kwambĩĩsya mavundĩsyo moo ma myei ĩtatũ. Aiweta silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyĩyumĩte vyũ kũĩkĩĩthya kana amũika aa nĩmakwataa maũtũĩka me kĩvathũkany'o na ala matonya kũmatethya ngalĩkonĩ ya mawĩa ĩvindanĩ yũkĩte. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kĩmanyĩsyonĩ kĩnini kya kĩũvundi kya Masinga, vala MCA mwoloote mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Caroline Musembi, wendaa amũika asu kwĩsũvĩanĩa na kwĩkala nesa ĩvindanĩ yĩĩ meũsoma, vala ngalĩkonĩ ĩngĩ, Kĩvu wa Masinga Josephat Shikuku waĩkĩĩthya amũika aa ũseseei wa kwĩana nthĩnĩ wa ilungu ila mekwĩthĩwa kĩmanyĩsyonĩ kĩu. Masia Kĩmanzi nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kĩmanyĩsyonĩ kĩnini kya kĩũvundi kya Masinga, Mwandũ Consolata Mutisya nĩwaweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, ũtongoinĩ wa ngavana Mwandũ Wavinya Ndeti, ĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau amũika kwĩsĩla masomo ma kĩũvundi, aĩkĩĩthya kana amũika ala manosiwe walany'onĩ wa Machakos Youth Service nĩmaendee na ũkwata maũvundĩsyo kĩvathũkany'o. Silikalĩ ya county government ya Masakũ, ĩla ĩtongoew'e nĩ Ngavana Wavinya Ndeti, nĩyĩyumĩtye vyũ kũkwata mũika moko, nũndũ syana mbingĩ sitũ syĩnaĩ na skill, na ngavana ambĩa mũvango nĩ kana syana sithi sikwate skill. Kwoou nĩtũendeeaa na ũmatetheesya syana ii. Vaa syana ii siikũĩva kĩndũ, sietewe lĩu, ikaetewa masomo, ikaetewa kĩla kĩndũ mate kũĩva. Kwoou, silikalĩ wa Masakũ ĩyumĩtye vyũ kũkwata syana ii mbau, nĩ kana syana ii sitũ sya Masakũ syĩthwa na skill. Na ti mũvango ũũ wa MYS wĩ w'oka. Syumwa ilĩ syũkĩte, twĩthwa twĩ na ũla mũvango ũngĩ wa youth, wa driving, mota, boda boda, na digital learning. Namo asu nĩmekwosa syana 3,000, nasyo sithi sitrainiwe. Wĩsa ĩthĩa at one go, Masakũ, 4,500 syana nĩsyatrainiwa. Kwoou ũũ nĩ mũvango ngavana wosete wa kũ empower mayouth maitũ Masakũ. Kavindanĩ kau, Mwandũ Consolata nĩwongela na kwasya kana maũvundĩsyo aa nĩmeũtetheesya amũika kwĩyũkĩlya na kwaĩlya mĩkalĩle yoo ĩtina wa kũmina masomo. Syana ii syauma vaa syĩthwa syĩ na ũtũĩka mwingĩ courses ila sinoosie, nũndũ mũndũ nũkwĩthwa na self employment, eyĩandĩke na aandĩke angĩ, kana aandĩkwe, ĩ, athi ambĩĩe biashara yake. Mwana ũũ amina course ĩĩ ndaketha ailyĩ ũndũ wailyĩ ayambĩĩa Formation Center boot camp. Etha e tofauti, nũndũ etha already empowered, ena skill ya kĩndũ wendete kwĩka. Nĩnoona syana mbingĩ syĩkwĩka motor vehicle engineering, na ingĩ syĩkwĩ, I mean, motor vehicle electrical, na ingĩ syĩkwĩka motor vehicle mechanic. Syana isu syĩna bidii, nũndũ nĩmeenda ũmanya course ĩsu yoo na nĩmeenda mauma vaa mavĩte na methe mesĩ wĩa woo. Kwoou nĩmakũlya mũno course isu ikamatethya in future, mũndũ akaĩaa course-inĩ ĩsu nginya maisha make na family yake. Nake MCA mwoloote Caro Mũsembi nĩwakũlya amũika aa methĩwe na mwĩkalĩle mũseo kavindanĩ kala maendee na ũkwata masomo moo. Syana ila mũminie kũkwata mwanya wa kũka vaa Masinga Youth Polytechnic nũndũ wa courses syĩ kĩvathũkany'o, nĩmũvoya mũkekala na mwĩkalĩle mũseo kũu Masinga. Nĩ kũseo na kwĩmutĩa nesa, na ona mũndũ wĩthĩwa labda akĩw'a ate kwĩw'a nesa, maybe ayona sua nĩ yingĩ, kĩla ndonya ũmũkũlya, no mũnyw'e kĩw'ũ kingĩ. Sua yĩĩ ya kũu yĩtwĩkaa nesa mũno, na kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma kwĩka kũu, lakini ĩũlũ wa mĩkalĩle ya vaa, ndonya kũmũkũlya mũkekala mwĩsũvĩĩte. O wĩ o vo, nake Kivu wa Masinga Josephat Shikuku nĩwaĩkĩĩthĩsya amũika aa ũseseei wa kwĩana kavinda kala maendee na maũvundĩsyo aa. Kĩla ndonya ũkũlya syana ii syĩkale nesa vava, security vaa nĩ nzeo, nĩtũũmanenga kĩla kĩndũ. Nĩna asikalĩ aingĩ ala ĩnengetwe vaa nthĩnĩ wa area ĩno yakwa, na ĩtwĩtha tũisũvĩa syana ii nĩ kenda ũthũkũmi ũũ wa ngavana witũ wĩthe na matunda. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.